Инӕлар-булкъон Юрий Соловьевы кадӕн Дзӕуджыхъӕуы байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг. Сифтонг ӕй кодтой фӕндзайӕм скъолайы бӕстыхайы къулыл. Уым Юрий Соловьев ахуыр кодта йӕхӕдӕг. Уыди Орджоникидзейы зенитон-ракетон училищӕйы рауагъдон. Къаманды кодта Мӕскуыйы зылды ӕфсӕддон-уӕлдӕфон къорды. Йӕ хӕлӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый алы аз дӕр йӕ фӕндаг кодта Цӕгат Ирыстонмӕ, йемӕ та йӕ бинонтӕ дӕр. Абон мемориалон фӕйнӕг байгом кӕныны кадджын мадзалы бацархайдтой Юрий Соловьевы хиуӕттӕ ӕмӕ къабӕзтӕ, ӕрцыдысты Мӕскуыйӕ. Ирыстон тынг бирӕ уарзта, Ирыстонӕн кад кодта ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Ирыстонӕн кадджын кад скодта, ӕм кӕй ахуыр кодта, ӕм йӕ царды фӕндаг ардыгӕй кӕй райдыдта ӕмӕ кадджын лӕг Уӕрӕсейы йӕхи чи равдыста, ахӕм бирӕтӕ иу у ӕмӕ рухсаг уӕд, цардаудӕн кӕнӕд, чи рымбырди абон, мӕ йын йӕ ном чи ссардта, уыдон сабыр уӕнт, ӕнӕмаст уӕнт, ӕнӕфыдбылыз уӕнт ӕмӕ цины хабӕрттӕ се ппӕты хӕдзары дӕр куыд уа, ахӕм адӕмы ном мах та кӕстӕртӕ куы никуы рох кӕнӕм, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд.